Tamu ngan, magrosaryo tana pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua at yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli ya king upaya ning Banal a Espiritu, mibait ya kang Santa Mariang Birhen, linasa ya lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku ya king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban muku karing mabie ampo mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Ngeni pu pigunaman tala ding misterios king ligaya. Ing mumunang misteryo ning ligaya, ing pangasubli nang mebie Jesus. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mu pu sa ligaya banua ding sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kaduang misteryo ning ligaya, ing pamaitas na banuang Jesucristo. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mu pu sa ligaya banua ding sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing katlung misterios ning ligaya, ing pamanipa ning Banal a Espiritu karing apostol at kang Maria. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mu pu sa ligaya banua ding sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan mi Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kapat a misterios king ligaya, ing pamanuli na banua ding anghel kang Birhen Maria, kaladua at katawan. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mu pu sa ligaya banua ding sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kaliwang misteryo king ligaya, ing pangakorona na banua ning Birhen Maria, anting Reyna ning banua at yatu. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mu pu sa ligaya banua ding sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Bapu Reyna, Indung mapamakalulu, bie ampon yumu, manga panaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikeng pepalakuan a anak nang Eva, ikang pangisnawanan ming malalam, daranum ke mangatatangis keni king karinan ning lua. Nga mu na wari patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu, ampon nung mapupus na ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus, ing bunga ning masampat ning atian mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santang Mariang Birhen a mayumu. Ipanalangin mu kami, o Santang Indu ning Dios. Ba ming apangintuliran at nabangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu mi. Manalangin tamu pu. Dios ming malugud, ampat ning bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, pepakit na kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu king pauli ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria, apakirasan ming daptan ing kalamnan da, at layun ming akamtan ing pangaku ra. King uli na namang Jesucristong Ginu mi. Amen. Oratio Imperata. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kampilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kami mitmung lugud, at iyatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi la ring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at sali la mu karetang bakunang tutung makaligtas kaniting sakit. At ing gawan da iti, e makasalikut at bukud mung para king kapakanan ding memalen. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalaman mu lang kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sanang pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis, layun tayran na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune ibagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanwanan a Birhen. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Mayap a yabak pu. Kapanyausan. Kekatamu lang iyabe karing panalangin tamu ding kapatad tamung magsadiang tanggap king sakramento ning matrimonyo. Mr. Christopher Puno, a manuknangan Bulaon, City of San Fernando, Pampanga, at Miss Jamie Salvador, a manuknangan Villa Julita Subdivision, City of San Fernando, Pampanga. Makasadyang kasal king September 4, 2021, a maganap king Parish of the Lord's Ascension, Lourdes Heights Subdivision, City of San Fernando, Pampanga. Nung ninuman pu kekatamu ing ating balung nanumang bage, o pamikatagun a malyaring maging sumbagal king kasal da ring mesambitla, sukat tamu pung agad ipabalu king kura paroko o king opisina ning parokya. Kaniting banal a misa, yabe tala king panalangin tamu ing kapasalamatan ning balayan ning Mayap a Pastul. Antimurin ing kapasalamatan da ri Sita Celis, Erwin Dizon, Mr. and Mrs. Rodolfo D. Macali, Gloria Matic, Pina Mercado Zambal, Delfina Mercado Anonuevo, Trinidad Mercado Regala, Agnes Regala, Monet Mercado, Mr. and Mrs. Salvador Patdu, Josephine Patdu Villarino, Mrs. Corazon Nicdao, Dolly Canda, Lourdes Escoto, Nelson Drugstore, Cherry Gamboa, Mr. and Mrs. Benjamin Singyan, Peter Pan Funeral Parlor and Bicycle Shop, Eduardo and Frida Gomez, Quiros and David family, Eileen Tolentino, Sharon Butchu, Mr. and Mrs. Lolita Layu, Mr. and Mrs. Marvin Mendoza, Mr. and Mrs. Antonio Borlat, Anel Carlos, Ansing Carlos, Henry Morales, kambe da ring karelang familia. Para king special intention da ri Encarnacion Bernardo, Jessie Salak, Maria Manalo, Romalyn and Razel Gomez, Mayor and Mrs. Eduardo D. Mandato, Miss Ria Cruz, Maria Norin Mendoza, Nida Silvano, Rene Anita and Ann Crisanti Palo, Nenita Smith, Mr. and Mrs. Fidel Gozun, Edilberto Garcia, Marina Gozun, Christy Layug Taran, kambe da ring karelang familia. Para king aldo dang kebaitan di Jezzy Hazel Natividad, Rosel Banawa king kayang 39th birthday, Leonila Ramirez, Rodolfo Reyes, Augusto Bautista, Rico Laksamana, Maria Balakwit. Para king malagwa dang kapaldanan di Venus Jing Alcalas, Hector Suarez, Roy and Tina Gomez, Francisca Lampa, at Makalalad family. Iuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meyaun na bie, lalung-lalu na ing kaladua da ri Ricardo king kayang first death anniversary, Arsenia king kayang third death anniversary, Homer king kayang second death anniversary, Buhay, Manuel Sr., Milagros, Ruben, Arturo Sr., Marisa, Asuncion, Dionisia, Emelita, Seferino, Rosalina, Prudencio, Isabelita, Derek, Jerry, Gregorio Jr., Francisco, Emiliano, Adelaida, Roy Luis, Leonor, Noli Sr., Edwin, Arturo, Raimundo, Lourdes, Romeo, Bonifacio, Adrian, Tatang Mau, Mary Ann, Adelaido, Emiteria, Rita, Victoria, Alvin, Francisco, Gregorio, Victoria, Romeo, Ernesto, Julia, Jerry, Dominga, Pedro, Jaime, Carmelita, Marshall, Emerenciana, Rina, Jeffrey, Lourdes, Willie, Rebecca, Alegre, Aurora, Leoncia, Ines, Aida, Lolita, Olimpia, Tomas, Anastasia, Eduardo, Aurora, James Limuel, Mercedes, Amado, Emerenciana, Brigida, Juanito, Paulina, Marlin, Juanita, Segundina, Javier, at ding sablang kaladua king purgatoryo. Antimurin, i Maria Laksamana, kasalukuyan makaburol king Block 8, Lot 26, Barangay Potrero, at i Avelina Duya, kasalukuyan namang makaburol king mortuaryo ning parokya. Kaniting Domingo, pagmasusyan taya ing ka-21 a Domingo ning karaniwan a panaun. Antimong metung a familia, makiabe tamu king dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing sala ning Banal a Espiritu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Kapatad, makatipun tamu king dulang ning Ginu ban pagmasusyan iting Banal a Eukaristia, kambe ning kekatang kapagnasan at panalangin, king sana mayampat na ing pangakalat na niting sakit king kekatamung bansa at mabilug a yatu. Kaniting misa, king Ebanghelyo damdaman taya ing Ginu, ikayu, bisa kayu namang mako, ngana. Sana kalupa da reng alagad, manatili tamu, uling atuklasan tamu, king atsu la kaya ding amanung babie-bie alang angga. Ba tangan pu ngening maging karapat-dapat, sisian tala pa, at panyawad talang kapatawaran ding sabla tang kasalanan. Itangan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanmang Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O tapat a Dios ning kasunduan, karing aldo-aldo pamamili a kailangan ming gampanan, ibie mu kekaming tetagan parating pipili king kekang Anak at karing keyang dalan, at manatiling malapit keya. Panuanan me ing masakit a dalan a neng kai kailangan ming tuntunan, e akakit nung nu na ke dalan. Saupan mu keng miwas king alanganin a desisyun a nung nu e sapat ing kasalpantayanan mi ban tanggap ing sablang maging bunga ning kekaming pinili. Papanatilian mu keng parating tapat kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Amen. Ing Ginung kekaming Dios, liwal na la ring mangatua mi, at ikami ibat king pangayalipan karing Ehipto, at ikit mi ing mala a depat na. Iningat na kami nu ke man miras karing labuad da ring sablang bansa a delanan mi. Inya suyuan mi ya ing Ginu, uling ya ing Dios mi. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Pilasan yu at akit ing kayapan ning Ginu. Pilasan yu at akit ing kayapan ning Ginu. Pasalamatan ke ing Ginu kapilan man, labi ku e la tuknang pupuri keya. Ing Ginu yang pagmaragul ku, makiramdam kayu at tumula, ikong mayayalipusta. Pilasan yu at akit ing kayapan ning Ginu. Lalawan na la at ingatan ning Ginu ring matulid, at karelang singsing keyang pakiramdaman. Dapot malulam yang lupa na karing taung darapat pamikasala, at keya lang lipulan ban makalingwan la. Pilasan yu at akit ing kayapan ning Ginu. Neng mamaus la ring taung matulid, pakiramdaman no ning Ginu, at kakabus king sabla rang problema. Malapit ya ing Ginu karetang mainalub, at keya lang sasagipan detang milalako kapanayan. Pilasan yu at akit ing kayapan ning Ginu. Dakal ing kasakitan a daralanan na ning metung a taung matulid. Dapot iligtas ne ning Ginu kareting sigalut. Ingatan ne ning Ginu nanu man ing mapalyari, metung man karing keyang butul alang mapakli. Pilasan yu at akit ing kayapan ning Ginu. Ing dewakan yang makamate king makasalanan, detang masama karing banal tanggap lang kaparusan. Iligtas no ning Ginu ring talasuyu na, alang dugpang parusa karetang magsantung keya. Pilasan yu at akit ing kayapan ning Ginu. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Efeso. Uli na ning kekayung pamangalang kang Kristo, pasakup yu ing sarili yu king metung at metung. Ikayung babai, pasakup kayu karing sarili yung asawa, antimo ing pamapasakup yu king Ginu. Uling ing lalaki, ya ing buntuk na ning keyang asawa, antimo i Kristo, ya ing buntuk ning iglesia, a keyang katawan. At ya naman ing talapagligtas na. Nung makananu neng sasakupan Kristo ing iglesia, makanyan mu naman ing babai. Sukat yang pasakup lubusan king sarili nang asawa. Ikayung lalaki, luguran ye ing sarili yung asawa, antimo ing lugud nang Kristo king iglesia. Dinau na ing bie na para king iglesia, ban mitalaga ya ing iglesia king Dios, king upaya ning amanu, kaybat neng lininis at inus. Depat na iti ban miyarap ya king keyang sariling iglesia, a mitmung leguan, alang dungis o kalumpis nanuman, banal at alang kapintasan. Sukat neng luguran ning lalaki ing sarili nang asawa, antimong sarili nang katawan. Ing lalaking malugud king keyang asawa, malugud ya king keyang sarili. Alang taung masama king sarili nang katawan, nune pakanan ne at sisesen, antimo ing daraptan nang Kristo king iglesia. Dake na katamu ning keyang katawan, antimo ing sasabian na ning kasulatan. Uli na niti, lakwan ne ning lalaki ing keyang tata at ima, at makiabe ya king keyang asawa, at ilang adua maging metung la. Anting maragul a katutuan a pakilala na niti, ing kaugnayan nang Kristo king iglesia ing amanuan ku. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya ing mayap a balita. Ding amanu mu Ginu, espiritu la at bie, at ilu keka ring amanung babie-bie alang angga. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Dakal karing alagad nang Jesus, sinabi ra, "Masakit ing sasabian na, ninu ing makatanggap kanyan?" Dapot i Jesus mismu balu na king mibubulungan la tungkul kaniti, inya sinabi na karela, "Magagulu kayu pamisip kaniti? O nung akit ye pa ing Anak na ning Tau a magbalik king kabilyan na king minuna? Ing Espiritu ya ing babie-bie, ala yang aibie ing laman. Ding amanung sinabi ku kekayu, Espiritu la at bie. Dapot ating mapilan kekayu a e maniwala." Uling manibat king kamumulan, balu nang Jesus nung ninu ring e maniwala at nung ninu ing magtaksil keya. At ngana pa, "Iti ya ing sangkan nung bakit sinabi ku kekayu king alang milapit kanaku, subali mu nung burian na ning Ibpa." Manibat na kanita, dakal na la karing alagad na ring pepainggulut at e na mikiabe keya. Inya sinabi nang Jesus karing 12, "Ikayu, bisa kayu namang mako?" Nganang mekibat Simon Pedro, "Ginu, kenu ke pa munta? Atilu ke karing amanung babie-bie alang angga. Maniwala kami at balu mi na ngeni king ika ing banal ning Dios." Kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu kekongan. Ita mu pu kanu, king balang penandit, Mamarap tamu mung mamarap king kailangan tang mamili. We are always faced with choice, de pu. Balamu mu, itamu, king balang penandit, kailangan gagawa kang gagawang pamamili. Halimbawa, simba ko o ali ku? Memili kayu. Sinimba kayu. Bayu ko minta keni, inisip yu, simba ku. Mandilu ko o ali ku? Inisip taya naman yan, dinesisyon taya. O nung mendilu ka, kabuklat mu pa king cabinet mu, uy, tana naman, magdesisyon na ka na naman. Nang isulud ku ini o ini? Ay, makaslag ya ing aldo, malisangan, ini nang maimpis, ini naman ing sinulud mu. Mamili at mamili ka king balang penandit na ning bie mu. Pati pu reng atsu keng kekatamung live stream. Ngeni pu kanu, balamu palengke no reng misa ngaming mipapagkwentu ikeng pari. Bakit? Kasi, anu nung karakal deng mag-live stream, halos e gana-ganang parokya, mamili la nung nukarin la bisang simba. Nya ikayu pung maka-live stream, pinili ye ing paring mataba, ne pu. Bakit? O bisa kung manakit masanting. Oo, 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 oo. Ikayu, e, nakukukontra ikong atsu keti. Yan, e, magkumontra la man, e ku naman balu nung kinontra la. Kaluguran kung kapatad, mamarap at mamarap tamu pu kanu kareng miyayaliwang pamamili king bie. Anya pin naman, neng kai lawen me, e ka mu kabud pili nang pili, neng kai pu isipan tamu, mangapatuki ka mu king pamamili. Pero, atin ka sariling pamisip. O kaya neng kai, makikiusu ka mu king pamamili, nung nukar la reng dakal, karin na ku mu nga mu. Pero, lawen me, atin kang pusu. Lawen mu nung nanu ing sasabian na ning pusu mu king pamamili mu. Anya pin pu atin tang amanu king Kapampangan, mangilatis nga tamu. E ka kabud mamili nune kilatisan meng masalese nung ini pin o ali. Keng pung ebanghelyung dimdam tamu, ya pin na ining balamu mu kapupusan na nitang the Bread of Life discourse in the Gospel of John. Mituknang ya mu pu last week, uling mipaintagun yang August 15, fiesta na ning Assumption. Pero, kareta pang mengalabasan, ing kekatamung tema ya pin ing tinape ning bie. Migmula ya yan anyang pakanan na la ring dakal a tau. Migmilagru ya ing limang tinape at duang asan. At kaybat, tuki-tuki no ngan kaya. O neng magumpisa na nang ditak-ditak, pamalino karela. Aku ing tinape ibat banua. Ing mangan king laman ku at minum king daya ku, e ne dumanup, e ne kumau pasibayu. Deng tau, bandang tauli, nanu kanu? Ay, e mi naintindian. Sasakit na ke buntuk, nanu ing panyabian na ning tau nga iti. Anya pin, e ra ne ikua nga pakiintindian. Nya kening ebanghelyu, magugulu na la kanu kaisipan, ne pu. At ketang bandang tauli, uli na nitang kayang sasabian, a e ra tanggap-tanggap. Tunggal ditak, gugulut na la ring aliwa. Tunggal ditak, mababating na la ding aliwa. Anya pin luguin arapan no ring 12. Ikayu, ngana, bisa kayu namang mako? Mekibat ya i Simon Pedro, ing peka-spokesperson da, Ginu, nu ke pamunta? Wala na kaming hahanapin pa, kasi atsu na ka ken. Ika ing amanu mu, yang babie-bie alang angga. Ita pung sinabi nang Ginu, kenu, nu ke pamunta, balamu mu wari nung lawen me on the other side, ala na ke mang choice, e, ika na mu, ana. Pero ali, lawen taya ketang pinili re ing Ginu. Ginu, kenu ke pamunta? Ngana pin keng Tagalog, wala na kaming hahanapin pa, ikaw na. Ala nang aliwa pa. Atsu la keka ring amanung babie-bie alang angga. Kaluguran kung kapatad, e la memili nune mengilatis la at ikit de itang tune nang sasabian ning Ginu, ikua reng apakiintindian at ikua ra pung atanggap itang kayang sasabian. Unlike the others, a memaglako at ginulut kaya. Kaluguran kung kapatad, o ini ing kekatamung kilalanan, ne pu. Neng kai, after choosing, after making a decision, Neng kai it's not a matter of, is it right or is it wrong? After a discernment, a prayerful discernment, at mekapagdesisyun kayu, come up with a decision, neng kai ing pisasabian namu, agyu meng talakaran ing desisyun mu. Agyu meng panindigan ing desisyun mu ngayan, ne pu. O ita namu ing importante. Ing panagkat na ning Apung Ginu kekatamu, e mu itang ketang bababo me lalon. Wa pwedeng makikituki-tuki ka, kasi masanting, kasi masaya, kasi o ining keng dakal. Pero bandang tauli, you have to discern yourself. O ini ba ing ustu, gamitan me ing utak mu. O ini ba ing dapat, ing gugulisak na ning pusu mu, ne pu. Ala mu pu kanu itang metung a kuwentu, e, balu nung kinuwentu ku ne kekayu ini. Itang tungkul karetang miasawa, at kaybat itang lalaki, mebengi yang bagya, uling mig-overtime ya. Uy. Itang alas 8 ne halus dintang, ne pu. O neng yang kadatang na, magumpisa ne. I Cardo, nya pin ing ima, ing babai, makatutuk ne keng kayang TV, ne pu. Diyos ko, aksyon na aksyon ne pa mu. Nya ngana nining lalaki, "Darling," ngana, "tsu na ku." "Ay, tsu na ka pala. O, ika nang bala ken," ne ngana. "Makayapag na, mamili na ka mu nang kanan mu." Kabuklat na pu kanu. Ketang karelang takap, ikit ne, one and only Gigi Galunggong, ne pu. Nya ngana keng asawa na, "O darling, sabian mu mamili ku," ngana, "o nang pipamilinan ku, ya kabud ining galunggong keni lamesa," ngana. "Ay darling," ngana, "mamili ka, kanan mi ya o ali me," ngana. O ita pu kanu ing pamamili na. Neng makanyan mu naman, arapan mi ya, gulutan mi ya, o arapan me ing Ginu. O ining panagkat na kekatamu. Ngaku pin pung sasabi kekayu nandin, itang sabian dang, kenu ke pamunta. It's not saying, ala na ke man choice. Ali, ing sasabian da, o kenu ke pamunta, tsu na ngan keka e. Nasa iyo na ang lahat. At wala na kaming hahanapin pa nung ika ing harapan mi. Balamu pu kasi ngening panaun a iti, kening kekatamung krisis a daralanan, maralas, damdaman yu kekaming pari, bandang tauli ing Apung Ginu namu. Itang balamu mu, we have no choice, ne pu. Ali, ing sasabian mi mu, ya pin itang bandang tauli, you realize the power of God. A-realize mu ing keyang sikanan, ing keyang lugud, ing keyang pakamal, ing keyang masabal kekatamu. Anya pin ini, itang e naman mu itang ala na kang choice nung e pipilinan me ing Apung Ginu, bang kanita, lakwas pang lumalam ing ugnayan mu kaya. Lakwas ka pang mipalapit kaya. Tang balamu mu ala kang choice kasi lockdown naman e. Kasi ala na ku mang apunta lang aliwa e. Kasi e na ku man makapag-outing e. Kasi e na ku man makapag-mall o kaya makapag-restaurant. Ali, nune tinggap me at sinabi mu bandang tauli, "You are the most essential in my life." O ika ing pekaimportante at pekamaulaga kanaku. O yan ing pisyag da deng alagad kening ebanghelyo. At ini mu naman sana ing akit tamu. Ngeni, itang kadwa nang puntu ning ebanghelyo, makuyad ne ini. Ika naman a pinili. Itamu pu neng kai, itang pipilinan da deng aliwa. Itang memili keka, ketang maskup at manawa, itang makapili pa mu rin keka at manatili keka, makatas ka man o makababa, itang manatili pa mu ring pipili keka, atin ka o ala ka, oren pu ren dapat pakamalan, oren den dapat sisesen king bie. Uling detang manatili keka, ila retang taung pilit mimintindi keka. And at the end of the day, you realize, oren ring taung tutung malugud keka. Anya kailangan mu lang ingatan, sesen, at pakamalan dening taung manatili keka. Makanyan ya ing Apung Ginu kekatamu. Manatili ya, no matter what. Itamu pa mu rin ing pilinan na. Pero ing kutang, yapin ing kutang king ebanghelyo, ikayu, bisa kayu namang mako? Pasyag taya pu ngeni ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua at yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen. Linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete. King katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. I Jesus balu na ing e marayu kekatamu at ing taung e maniwala. Pisyag ta ne ing kekatang kasalpantayanan king kredu, king sasalpantaya ku. Manalangin ta ngeni para karetang e lubus makirake king kekatang kasalpantayanan. Nyang atangan pung sumabi, Ginu, bustan mung sunlag kekami ing sala mu. Ginu, bustan mung sunlag kekami ing sala mu. Para karing i Kristo, metung ya mung ibat king panaun a malambat nang milabas, at para karing manakit keya, bilang king paintungul ning yatu, manalangin ta king Ginu. Ginu, bustan mung sunlag kekami ing sala mu. Para karing e bisa magsalita tungkul kang Kristo, at para karing magdulap karing amanu ning bie a ibat keya, manalangin ta king Ginu. Ginu, bustan mung sunlag kekami ing sala mu. Para karing e makapibata karing amanu nang Kristo, at para karetang matatagkil king sasabian na, manalangin ta king Ginu. Ginu, bustan mung sunlag kekami ing sala mu. Para karing e bisang maniwala, at para karetang pagkalungkutan da ing e la makapaniwala, manalangin ta king Ginu. Ginu, bustan mung sunlag kekami ing sala mu. Para karetang manakit kang Kristo, a e maigit king metung a makataung tagimpan, at para karetang magmula nang maniwala king i Kristo, ya ing Anak at tanda ning Dios, manalangin ta king Ginu. Ginu, bustan mung sunlag kekami ing sala mu. Para karing kekatang kamag-anak at kakaluguran a e sasalpantaya, para kekatamu naman, uling kailangan ta pang dakal a sulungan king kekatang kasalpantayanan, manalangin ta king Ginu. Ginu, bustan mung sunlag kekami ing sala mu. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu ngan. Yuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meyaun a bie, ipanalangin ta la king Ginu. Ginu, bustan mung sunlag kekami ing sala mu. Ngeni, aduan tamu ing salitang kapagnasan. Ginung Jesus, bustan mung dinan na keng maragul a kasalpantayanan ing Ibpa, ban lumapit ke keka at ika ing maging Ginu mi, manggaman king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamu ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O mapamakalulung Dios, ing ganap nang sakripisyung Jesucristo gewa na keng balayan mu, king kekang lugud, pagkaluban meng kapayapan at pamisanmetung ing kekang Iglesia. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nukarin man, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Kapamilatan ning keyang krus at pamanyubling mebie, kinabus mu kami king alang kapupusan a kamatayan, at inaus mu kami king ligaya a ginawa kekaming lahing pinili, suging saserdosyo, banal a balayan, balen a iniwi. Nukarin man, papasyag mi la ring mayupaya mung dapat. Uling inaus mu kami ibat king karalumduman ban miras king sarili mung makapagmulalang sala. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe king alang tuknang dang pamamie kapurian keka inya ngaming ngan pupuri. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king ambun ning Espiritu mu, ban para kekami maging katawan at daya na la ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya't manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binie ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti kongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binie ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye iti at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu't para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Inia ngeni ing gaganakan ming kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, o Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuamu king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban iganap me king lugud mu na kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na kambe ning kapanayan king pangasubling mie at ding sablang meangu na bie a menalig king kekang pakalulu. Tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuamu mi, pakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga, kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles at ding sablang santos a mematula keka king kekaba ning panaun. Layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan at kambe na at kaya, o Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Maus ta pu king malugud at mapamakalulu tang Ibpa karing amanung tiru ning Ginu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan, kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostoles, at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, a dagpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Pakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo ingatan na kata sana angga king bie alang angga. Amen. Ing katawan nang Kristo. Amen. Kekayu pung kapatad ming atyu king kekong pibale-bale, a e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot, pauli na ning ngening penandit, e ra ka atanggap king sakramento. Ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka karin, at pakisanmetung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana paintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Siklaud ta pu. Panalangin kang San Jose, itamu ngan pu. Bapu, talalingap ning Talapagligtas, esposo ning Nuan a Virgen Maria, keka ing Dios penibala ning Anak nang bugtung, keka i Maria binili na ing kapanaligan na, kambe mu i Kristo mikatawan yang tau. Nuan a Jose, kekami mu naman ipakit mu ing metung kang Ibpa, at tairan mu kami king daklat ning bie, at ipanlualu mu kami karing sablang marok. Amen. Talakad ta. Manalangin tamu. Ginu, mananu na sanang iting Eukaristia, pasulung na na karing pusu mi ing pakayap nang upaya ning kekang lugud, antabayanan na sana at panimunan ing kekaming pamagkapilit munye tula keka karing sablang bage. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Announcement pu. Kapabaluan, king daratang a September 8, pagmasusyan taya ing solemnidad ning kebaitan ning Indung Virgen. Antimo pu ing meging kaugalian tana, potang daratang ing aldo ning kebaitan ning Virgen, agkatan da kayu pung mamalut pamangan, ban idake tamu karing kayabe tamung mangailangan keti king parokya. Mamalut tamu pung foodstuffs a makialagang 300 pesos. Pakisabi mi pu, e yu na pu didinan a bias, uling atin na pung meg-donate a bias king parokya. Pakiatad yu la pu ring, pakidala yu la pu ding bibie yu king September 6, alas 8 anggang alas 9:30 ning abak king Parish Hall. Dakal pung salamat. O ini pu ing apikayari tamu nyang magumpisa ing banua, na pandemya na kanita, at desisyunan tamu anting metung a parokya na ing pamamie tamu pung lamak kareng kapatad a mas mangailangan kekatamu, quarterly ya, apat yang beses keng pabanua. O ini na pu ing third quarter kanyan, September 8. Ing parokya, kapamilatan ning paring mataba, panyawad ke pu sang regalu ing Birhen, ne pu. Alagang 300, pamangan pu, e gana-gana sana, i-concentrate ta na ngan keng pamangan, worth 300. Balu ku pu dakal masakit ing bie ngeni. Nya pin pu beba mi ne keng 300, pero tutu pu mas dakal pang mas magkasakit kesa kekatamu. Ila pu reng pakiisip tamu ngeni reni, at deni pu ipamie ta la kareng kaparokya tamu, ting sinabi ra, concentrate on the food packs namu, at ina pu kasi nga bias ampong mapilan pang gamit keni king parokya, dinonate da naman. Piyabe-yabe tamu pu ita, e ipagkalub kareng kapatad mas mangailangan. Salamat pu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan. Salamat king Dios. Mayap a yabak pu kekongan. Mayap a yabak. Mimingat ta pu lagi. Lukluk ta pa mu pu.